Así suena la playlist de nuestros cursos gratuitos. Hoy en Dame esos 5 te invitamos a mover el cuerpo al ritmo de estos temazos que preparamos para ti. ¡Suénalo! Este curso se orienta a enseñar los conceptos básicos de programación informática. Abarca los puntos básicos sobre cómo diseñar un programa a partir de instrucciones simples. Este curso ofrece una breve historia de la inteligencia artificial y se adentra en cómo utilizarla para mejorar sus formas de trabajar. Desde la creación de contenidos hasta su uso en la previsión financiera. Conceptos básicos de seguridad, informática, tipos de amenazas y ataques, gestión de riesgos y vulnerabilidades. Podrás elegir tu nivel después de una prueba de diagnóstico. Aprenderás de forma intensiva y práctica a diseñar, desplegar y mantener soluciones cloud. Te preparará para enfrentar retos reales en el mundo cloud, potenciando tu perfil como arquitecto, ingeniero en la nube. Y miles de cursos más. Ve a www.mintic.go.co y da clic en nuestro banner de formación gratuita digital. Inscríbete, aprende y especialmente finaliza tu formación. Nos vemos en una próxima ocasión. ¡Chao!